Sing jeg ya. Adi cang. Masih cang sekali cang soalnya dia nyuun cang nya. Eh, adi Ratu suun. Amun keranjang misi Maman mara suun. Ya soalnya main beli mundut sesuuné tuh. Eh, amun Ratu pundut. Amun Maman suun. Tahu maksudnya? Lén sama orang. Tahu maksudnya pundut. Tahu bes. Engkén amun Ratu dau rasa 12. 12, 12 kéngkén ya. Jadi Ratu oros. Eh, cang sing percaya kan satuan beliné to nyén orang sing ada nektain ngoros Ratu. Beli. Eh, beli to sing artinya pengalaman beliné kurang to. Contoh balik cang orang itu. Eh, pas nuju ada nak lingian. Ada nak lingian buntang panjang. Ini nih orang ida Betara rasuki. Ya ngoros apa ada siapa? Artinya kan to bani ngoros si Ratu. Ini mesti jadi. Eh, cincin Ratu né ngoros nggak? Né ke Banglo Paido. Oh, benar kalau Ratu rasuki bilang artinya. Eh, nyén nepukin Ratu ke mana celep? Tuh di dunia mesti tawang. Ini bingung Ica, benernya. Bener aku beli gitu. Sengkan amun.